arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sakızdan yaptığımız slime göstereceğim. Hemen kardeşimi yanıma çağırıyorum. Gelir misin Azra'cığım? Geldim. Tamam. Şimdi ben bunu böyle yapacağım. Arkadaşlarımıza göstereceğiz. Şimdi tut ucunda. Sakızdan slime. Evet. Sakızdan slime'ımız bayağı dayanıklıdır. Evet, dayanıklı bayağı. Sen girebilirsin. Onu alabilir miyim? Teşekkür ederim. Görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel, çok tatlı bir ses çıkıyor. Aslında slime'ı ben yapmadım. Kardeşim yaptı, Azra yaptı. Fakat benim de kendisinin de video çekmemizi istedi. O yüzden Azra'yı yanıma çağırıyorum. Azra'cığım gelir misin? Gelirim. Çünkü slime yapan sensin. Nasıl yaptın? Anlatır mısın bize slime'ı? Önce ben bir anlatayım. Tamam. Evet, şimdi arkadaşlar. Önce Hale'nin cebinde slime sakızın slime gördünüz mü sesini? İşte sonra bunun içine krem sıktık. Sonra içine yapıştırdıktan sonra birleştirdik. Böyle oldu. Evet, ben de daha düzenlisini anlatayım. Arkadaşlar ben nasıl yaptığını gördüm. Şimdi karpuzlu sakızlar oluyor ya. Onlardan bir tane benim cebimde kalmış. Ben çiğnedim. Şöyle top haline getirdim. Bu krem Azra krem sıkmış. Bunu şöyle açtım. Şöyle. Bir dakika. Kap gibi yaptım. Şöyle açtım. Böyle. Sakızı içine koydu. Sonra kapattı. Böyle falan oynadı iyice. Şöyle yaptı. İşte gördüğünüz gibi sonra da slime buralara kadar geldik. Evet. Yani bu slime çok dayanıklıdır, onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayınız. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.